nkoke tulero ku masintha monga mamvera amulalatira amuthira mphepo Chakwera komatu akukamba zimenezi sikuti ndi anthu oyimba nyimbo okhawa nawo to akhaliati analowamo ndi izi. Mwini wache anali Dr. Saulos Chilima amene anayambisa masanja anthu osamba bwino bwino anthu amavala maspeksi omazola makeup ngati ifeyo atina kweni. Akuti tuzipani zinazi ndi za anthu osasamba. Anthu osamba ali ku UTM kodi akunena izi chifukwa chani? Tamverani to akhaliati akukamba chaninso. Kodi Mulungu atalenga dziko lapansi ndi lakumwamba ndi lapansi kunavumbuluka khasu? Kunavumbuluka nkhuku? Ati koma kunatani? Sanayankhule mayikhaliati kunayankhulatu a Felix Njawala nawonso ananena izi. Dr. Chilima sankafuna amakana mgwirizano umenewo ndipo adakanitsitsa. Sayambatu kuululuka lero tidziwatu zambiri. Tamverani ndi kuonera mmene msonkhano wonse unalili poyamba tionera mayikhaliati zimene anayankhula kenako a Felix Njawala. Tachitani like, comment komanso subscribe. Usogolero uzikhala uti osati usogolero manyamula malole ndikwaunjika kubala ina yaje uko ndikwatenga anthu ziko lonse Central Region yonse kwaunjika pano. Tufuna usogolero mene kuti masintha izibwera ndi anthu amu 23, masintha izibwera ndi anthu amu 24, masintha izibwera ndi anthu amu 36. Onse amene mwabwera pano ndi ayinacha kuno sinatiboni kwambira pezi. Enatu analipo mpano atanyamula zipani zonse ziwiri atanyamula lilongwe yonse ndikwaunjika pano ndi chipani chomwe chosalembesa chomwe. Udindo koma umenewo omauza anthu kuti muziyenda pansi. Iyi ndiye ya district iyi yomaona kuti chipani cha UTM chilipo. A president ya district imene mukuipanga pano pamene muswanye zonse bala mayendesedwe a chuma chanu timangoti ngokupemphaninso kuti tifuna ngakhale mafuta ophikira akudula anthu angophika ndi ozovika mukangokhala president mchinji imalima nteza mchinji imalima soya mafuta ophikira azichokera kampani yolima mabanga mafuta ophikira azichokera ku mchinji. A president lero muno anthu analephera ngakhale kudya nyama koma tindidwa mbazi komanso tindizala nyama pamene mukhale president nyama zichokera kulilongo kujeno kuzala nyama zichokera ku Nzimba kudwa mbazi. Ife tizitumiza nyama kuchokera kunja zina titatopa nawonso kudya Malawi muno. Lelo anthu tingokuwa nkhululu mamizi mukusowa kuti tidye zonunkhira kusowa kuti tidye nyama chifukwa ndalama yokulira nyamayo tilibe. Nchifukwa chake ngakhale ndi budget yomwe ya Chilazulu district council alibe ndalama timati upempheni ya Chilazulu anzano kupita pa gate apo mawa nanuso munyamuka muzikalandira pati pamenepo. Zomvesa chisoni munthu akapita ku sukulu akamachoka kunyumba kwa aziyendera newspaper ndi tissue komanso azitenga madzi mu chigubu kuti akazithandizira azigwirisa madzi kunyumba kwake apa njigo chifukwa budget kulibe makanso anthu ndi madzi omwe mulibe ku Chilazulu ngakhalenso kumachinga. Nzomvesa chisoni kuti oyambirira kubwera sandale muno anali John Chilembwe. Nkumampitira kwa John Chilembweko ndikumampembeza kuti mzimu wake use mutendere koma anthu kwa John Chilembwe atapita ku sukulu ndikumakagwira ntchito ku makanso akulephera ngakhale ndikulandira budget yomwe akulephera ngakhale ndikumalipidwa komwe koma ku sukulu anapita. And this, Your Excellency, you should not even do it. Musagondereso chifukwa pa kugondera kuti anthu kwa John Chilembwe akaule inu anzanga ku Chilazulu mungokhala kuyambira 6 to 4 osamwani mazi omwe mumayitalisa mazi amunjigo amusinje wa ku Chilembwe uku kumamwe kumeneko chifukwa budget mulibe anzanu akulandira pa getipo nkumalandira mafifide kumalowa kumpanda matengani maminibasi anu muzipita kumeneko. Your Excellency, pamene mukhale president pa 16 September pano tukupempheni kuyambira Cholo Mulanje Chilazulu kumene koko ndeti khala tumabweresa makwacha chifukwa chokuti anthu akumene kuja mwapase mphamvu azitusa na ndolo chifukwa mmene kuja ndamela mazala na ndolo amene anthu amadya chipere anthu napita nawo kunja ndalama zibwera kuchokera kumeneko.
anthu alilongwe dowa nchisi mwapasa osati fetereza akulandira lero koma mupange dongoso limene mapanga je fetereza wanu khala otsika mtengo pamene munali budget director nthawi ya malempingwa mtalika nzimagausa mtendere tinaja number 1 kulandira chikho chochita produce chimanga Malawi muno anthu nkumadya kapasiku katatu komanso ana kumazungulira kuseri kwa nyumba komanso china kumachitumiza kumaiko akunja tiupemphe nthawi imene lilongwe dowa nchisi kasungu komanso ngakhale nchinji iza tilusa chimanga tiupemphe ni bwamba nemukhale president Malawi muno muonesese kunena kuti anzathu akunchewu kukhale mafactory Mwanza yomapanga juice makhale mafactory nchewu yomapanga mbatatesi machipisi anthu angopanga chapa chiwaya kungotenga mafuta amene akazingirayo nyama ya nkhumba kumakaocha nawo chifukwa mafuta magolosale mwakudula mtengo akathawa pamenepo akumazola chifukwa ngakhale asambe angosamba ngati ubatizo omavikidwa m'madzi opanda sopo angozola mafuta amuphika chifukwa cha ndalama kusowa kuti agule mafuta osambira masopo osambira ndi mafuta ozola lero anthu akumwanza ngakhale so kuneno we want factories there come 2016 come pa 16 September pano kuti anthu akumene kujazitusa juice amene ngathe kumagulisa Malawi muno komanso kumabweresa chuma chimene anthu akuchisowa zinazo bwana munanena nokha mmene mulongosolere zimene mubweresa chuma Malawi muno nkhani ndikuonanso nkhani ya misewu ngakhalenso nkhani ya milato nkhani ya magesi imene ni manifesto a UTM kuti khomo lililonse kukhale magesi ngakhalenso madzi apezeke amene madzi anabweresa aja kuti aende afike kuno sanafikebe akudikira usogolere wanu bwana wapa 16 September pano lelo bwana you are walking in the shoes of SKC and may his soul rest in peace anthu ena kamati pwiko kubwera panopa wani nkhani ya maloto sanga mbanja nditi imene tangobweresa anthu alawe pang'ono tikamanena nkhani yoti maloto sang'amba ngakhale mutafuna kuti mugwirire chilima chotani nobody is going to forget him nobody ndikamamaliza kuti nyimbo imeneyi kutanthauza chani ungondibweresera somere kakhale pafupi wa unami Chilima palibe amene angamuiwale Malawi muno wani ndi amene anabweresa nkhani yoti osaopa osatopa osafoka ena atasonkhana pano amanamizira kumakwaza zibagila zawo zamakhala ngati mitima ya nkhuku zibagila zimeja za UTM chibagila mwapa UTM chibagila mwapa ichi ndi cha UTM chizindikiro cha UTM ichi chimene chimapangisa kuti osaopa osatopa osafoka eni mwini wake ndi Chilima mzimu wake Dr. Saulos Chilima use mtendere ndipo we are going to remember you forever masanja ngati awawawa mwini wache anali Dr. Saulos Chilima amene anayambisa masanja anthu osamba bwino bwino anthu omavala maspecks omazola ma makeup ngati ifeyo tinakweni and when we put on makeup it's part of the dressing tikavalaso maglasiwa be part of the dressing koma ma artist mbali nayo timakhala tikubisa misozi imene anthu athu akuvutika Malawi muno misozi imene takhala tikumulirira Chilima nthawi yayitali misozi imene anthu akuvutika Malawi muno timakhala tikubisa misozi ifeyo ngatana kubala imene anthu akumayenda wapansi opanda ngakhale sapato imene anthu akumasamba opanda ngakhale sopo because we promised them ndipo panali apo pa Kamuzu Institute of Youth ndipo ndinene mawu
amene tinabweresa manifesto ya mega farm ndi UTM, amene tinabweresa manifesto ya kudya katatu pa siku ndi UTM, amene tinabweresa manifesto ya youth empowerment, women empowerment, komanso maloni ndi UTM. Imene amanena kuti asogoleri musamangovala chilichonse mukuziwasa kuti sizimakuyenerani zinthu. Izi ni manifesto ainefe mungotidikira ife tikalowa mboma tichite implement. You can ask Dr. Engineer Kambala, you can ask the PS, you can ask even the president knows kuti chilichonse manifesto aliwonse tindika booklet kache kwa kuti kwadi hii tizachita implement bwanji manifesto amenewo. Osati kungozuka kumati bwiko. And we know kuti Chilimanaka mavuto chifukwa cha ndani, munthu aja mabwera kumala pa lero anazala paso ground yaje iti imeneyo. Kodi ife tinanena kuti amene wapha Chilima ndi wakuti nanga anthu amanenderanji. I say, would you please come? Tabela nambuye. Ambuye, no. Ambuye awo. Tabela na I say. Mwansanga tabela. Mwansanga rajnyamata. Ima bamenepo. Asogoleri, Mulungu atalenga ziko lapansi ndi ziko la kumwamba ndipo kunao tani? Kunao wala. And that's UTM. And this is in the book of Genesis. Amene mapita kuchali chera timango nama ngweka Bible kumutu. Mulungu azina kuti tikuwerenga Bible tisakuiwerenga ye. Tikabwera mu Genesis kuti Mulungu analenga ziko la kumwamba ziko lapansi ndipo kuziko kwa kunatani? Kunawala. And this is the muni. And muni uyuyu ni manifesto ni logo ya jani ya UTM. And this is the logo of UTM. We are not even targeting anybody else. Tikasa makandulo. Timakala kuti kuyasa muni watu. Kuwala muni wa ukulu unapita. Mulungu analandira mzimu wake wa Dr. Saulos Chilima. Timuni tati ngono tilipo ifeyo. Mwana ngati UTM yata. And muni ujandudi. Ndiye munthu akana kuti tikasa kandulo tuchita target munthu wina. Kodi kunache mwamba kulapa lero mwamba kuziulula lero kwa chako. Inu maona ngati nthawi imene timasa makandulo misa zonse zimachitika za kumpingo kwa iye Dr. Saulos Chilima zanza masewera anthu anasavuke. Chipani cha UTM logo yake ndi iyi. Tikamayasa makandulo tikuyasa timuni, remembering the soul of Dr. Saulos Chilima with the logo of UTM. Logo ijanditi nde munthu akubwera pano kuti aya Mungu yasa makandulo muchita target munthu. Ife tikachita target munthu tinene mawa ambuye nimokondani kwambiri love to love 10 mukakhale pansi siko kwambiri tona. Nde munthu akabwera pano na kuti ayayi mukumayasa makandulo kodi tagundika kuyasa makandulo ngati tikuyamba Junior Yemwe director wa Nyamata ndipo makandulo onse amene amana director of operations tipite maboma onse kumene azathu abale athu amene anafa limodzi ndi Chilima kukayasako kandulo ndi kudzusa mizimu yawo kuti iwuse mujani mutendere. Ndikumkumbutsa Mulungu kuti mudalenga dziko lapansi nkomanso kunatani kumeneko kunawala. And kuwala kumene kukuwalisa dziko la Malawi ndi dziko lonse lapansi ndi chipani cha UTM. And by 16 September when Dr. Lazarus Chakwera become the president, kunja kuno kuzawala njala izata mafuta azapezeka komanso zosika ntengo anthu azaja katatu maza azapezeka magesa azapezeka. Kuwala kwake ndi kuti kodi Mulungu atalenga dziko lapansi ndi la kumwamba ndi lapansi kunavumbuluka khasu kunavumbuluka nkhuku ati koma kunatani? Kuwala kwake ndi kuti UTM timati tinene mawawa lelo amene mmapita misonkhano yosiyana from now onwards, please leave us alone. Mumapanga zanu timakuonani timuthokoze president athu anali wamtendere musamukondere, don't even mention him. Tinakuona natango mwali amene maenda ndalama matumba masaka kumapita na kumafesa ya UTM kumapepesa anthu kumada kwa kuti what has happened. And today mufuna mwauza anthu chani? Tukupempheni
anaimba kale ujaona kuti opusa ndife tithokoze ino mwachenjera koma tisakumve niso mukutchula zina lake pachabe. Chipani cha UTM chinakuphunzitsani kusamba ndiye mukumalemba lero manyuzi ndikumana kuti atabwera pa masintha tikumusatira munthu wina pa masintha pano ndi pa ground ye wina lesa mapita kumeneko pa masintha pano ndi ground lina lesa wina amene angathe kupitapo. So those people amene malemba news zanu ngomana kuti UTM apitasa pa masintha akusatira mapazi andani poti inu asana mwalire Chilimayo mutaziwa kuti mwina amwali amunamba kusunga kale sondevu osapanga zofira bwanji kuti zisiyane ndi za Chilima. Mwaona watu uyu mukanena kuti akubera Chilima wasunga ndevu wasunga ndevu kuti azifanana ndi ndevu zake za Chilima. Sapano inuyo ndi watu amene akubera Chilima ninda ndecho kuti mukanena kuti ife tikubwera pa masintha pano tikumabera tumaita mapazi mwa munthu waje ndani asogole chipani ngati cha UTM chinakukanikani munalephera kuchimaliza. Ife tinali ndi masomphenya tinali ndi maso achiziwiso tinaziwa kuti nyenga iyeyo musamuone kuti ndi buluyo 211 koma uyu ndi fisi nyimbo ya Sisepi ife tinaziwa. Ndeti baina kuti chipani cha UTM ndichi tinachivutikira kuchilembesa mulungu anatikomera mtima chinalembesedwa is a part on its own. Kumapeto kweni tinene pano malo ano tabwera pano kuzafusa ngongoli imene tinasayinirana uko ku Kamuzu Institute of Youth ndipo ngongoli tikuzifusa panali zipani 9 zimene zinasayinira Mgwirizano cha 9 cha UTM. So na ife UTM tili pano tabwera kuzafusa ngongoli yathu kwa zipani zonse 8 wana azibusa onse mipingo yonse imene mamuyendera Chilima kuti please humble yourself and be the running mate. Come 2025 your party UTM is going to lead. Tabwera kuzafusa ngongoli kuti nthawi ya chipani cha UTM ija nditi ndino ndena mkamati ndima kuja mmasayini natu kuti chipani cha UTM chima 2020 jani ndezi pani zonse 8 tukufusani ngongoli ndi anthu onse Malawi ni mipingo yonse imene mamuyimira Chilima tikuzafusa ngongoli lero kuti chipani cha UTM jandichiti ndichi ngongoli jakwana mutibwezere chipani cha UTM chija chima 20 jani ino nonse mipingo yonse tiyani muyangane ku chipani cha UTM ini zipani 8 zonse kupatula cha 9 zipani zonse 8 tukudabwa mkuna kuti ine ndima mmasayini na pajatu masiki na janu alipo azipani na muta imengati ndani poti chipani chime muni ngongoli yathu ndi inuyo ngachinali chipereganyu opereka ndi inu mutibwezere ndani ifeyo. Ena inu siku limeneja munakhalaso popa ja ndevu sana mele muli ng'ang'ala popa kumadikirira kuti 2025 chipani cha UTM osatiso china iyayi koma chipani cha jani cha UTM. Tikamabwera pano ndikumanena maboza please talk about yourself. Ndiye timati meleka tikuthokoze unazi wa anthu ena kuti ndi amaboza. Anthu ena ndi amaboza ino mene mana kuti ife tikusatira mapazi a munthu wina kumamusatira pa masintha pano mukamuuzenso ngatana kutumani kuti mulembe mukusatira chipani cha UTM ndinu munatibera salu yathu kumakhala ngati ndi yathu mwaba fight yathu kumakhala ngati kuti mukakhala kumati chibagira mwamba panganizanu kamutenga zala ziwiri ka 4 ka 5 ka 10 kamuziphatikizani za kumwendo zimenezo muzipanga koma ife chathu ndi chibagira mwamba. Waunami tinasayinirana pano ngala ya unami ya kwalambusha achalume achakongwa apana yayi ngala yali jiganya kwako jiganya no UTM nditi ngala ya unami kujigala nguo jao ya uwe achayo ya UTM atambera nguo jao ya UTM ni ya lady anapana panasoni muni panasoni likandulo UTM jeleje azi kunamiza nino mweni muli hapa
akulephera kukonza bridge yapa Tuchirapo koma madusa popo kumapita kwinapo ndiye akanakha kuti ndasogoleosa nama akanamba kwakoza bridge yakutuchira kwawo komwe mbale tiyeni muzisuka mkati osati kusuka kunja yani osabwera pano kumanyozesa Chilima amene anakuikani pabwino and may his soul rest in peace ndipo mzimu aje kukang'antheni koopsa kumene kuliwoko ambuye Dr. Saulos Chilima timakukondani ife zakukondani nthawi zonse and sitikuopa sikutopa sitikufocus ngakhale atatikwirira muncenga tizakhala tikuyankhulanso ndipo muzaona chibagira chili mwamba tili muncenga momwemo tizatulusa chibagira chathu mwamba kuyambira lero mpaka naso pa 16 September and we ask you the director of youth please let's move forward with the candles because it is our logo nobody's logo yathu kose kukapita kovota pamene patakakhala Dr. Kabambe kumapeto kukakhala Kamuni mukangoti kochongi akakhala Makasu tayiwala bwana mukakhala president bweresani zisulo zazikulu mechanizing agriculture kuti tizilimira zisulo tizilimira mazisulo za makono osati Makasu tikumbire nkhululu manda Makasu omwe azibambo achola misana ambuya kudalise nonse zikomo kwambiri Dr. Chilima sankafuna amakana mgwirizano umenewo ndipo adakanitsitsa adafika tsiku lina ponena kuti akuluakulu tasankhanani achidanti Malunga ali apa akukumbukira zimenezo adakuuzani Dr. Chilima Dr. Chidanti Malunga sankhani munthu mmodzi mwa inu akayime ndi Chakwera ngati running mate ine ndikuona kuti awa konze dziko li ndiye poti Amalawi amatiuzabe tsiku ndi tsiku kufika ponena kuti anthu anayamba kuanena Chilima kuti ndodzi okonda udindo munthu osadzichepetsa ndiye adati poti mwatero ndionetse kuti ndidzichepetse
ndi adadzichepetsa nkuvomera. Koma zinthu zayenda mdziko muno zimene ankanena achilima ndi zaboza zoona. Mawu akulu akoma akatani kodi akagonera. Masana ano ndabwera pano chifukwa cha mmene zinthu zikuyendera mdziko muno. Alipo akusangalala ndi mmene chuma chikuyendera ngati? Alipo akusangalala ndi mmene mitengo ya zinthu ili ngati? Pakadali pano aliyense amene ali dolo wasanduka kape. Madolo a bizinesi asanduka makape. Madolo odziwa kuyendetsa mabanja awo pa nkhani ya zachuma asanduka makape. Aliyense wangokhala kape m'Malawi muno. Madolo ndi okhawa akumanena kuti boma ndi lomweli chifukwa chokuti akudya za inu ndi za ndani kodi? Za ine. Koma aliyense amene amadya zake wasanduka kape. Chifukwa masana ano tabwera pano kuti ndikuwuzeni alipo wina amene atakonze dziko lino kuti makape tonse tsopano tibwererenso kukhala madolo mdziko muno. Mmene zafikira zinthu pakadali pano ngakhale wapa ntchito opanda ntchito wina aliyense akukanika kuzifikira chifukwa chokuti chuma cha dziko lino chatani kodi? Chaonongeka. Yankho la zimenezo ndi munthu odziwa kuyendetsa chuma cha dziko. Ndiye ndifuna ndikuwuzeni ichi. Tinali ndi president abingwa Mtharika. Mzimu wawo use mumtendere. Chitsulo cha njanji. Munthu amene adagwira ntchito m'Malawi muno njala nkutani kodi? Kutha. Aliyense nkuvomereza kunena kuti awa ndi akamuna awa chitsulo cha njanji awa. Atatenga boma, atapambana chisankho time ya 2004. Chuma anachipeza chisakuyenda bwino. Chimene adachita nchiyani? Adayang'ana anyamata awiri odziwa za chuma mdziko muno. Dr. Gudo malemu mzimu wawo use mumtendere ndi Dr. Dalitso Kabambe awa tili nawo pano. Anatenga anthu amenewa ntchito yawo kunali kufuna kukonza chuma basi. Ndiye iwo wapingu anapanga za economics, Dr. Kabambe za economics. Ndiye mizwanya imene idakhala pansi. Kodi tipange chani? Dr. Dalitso Kabambe ndi amene anapanga program ija imene tinkayitchula kuti subsidy program. Koyambirira adayipanga iwowa amuluza ali president. Atangochoka ku sukulu Dr. Kabambe anapanga program imene ija sankayitchula kuti subsidy. Ankayitchula kuti starter pack. Anga program ya AIP imene ili panoyi m'Malawi muno ndi Dr. Dalitso Kabambe. Mupite mukafunse wina aliyense kwa agriculture zimene zwakatani akakuwuzani. Ndi atatenga madolo amenewa anakhala pansi kuti chuma chiyende bwanji. Adapatsa Kabambe udindo wa budget director, si udindo wa ung'ono. Ndi udindo umene umagawa ndalama za boma. Tikamapita kuchipatala ukapeza mankhwala ndiye kuti budget director anayika koma ndalama kumeneko. Tikapita ku sukulu kumakapeza ana athu ali m'mabuku ophunzirira ndiye kuti budget anayika ko ndalama kumeneko. Tikakwanitsa kugula fereleza uja wa subsidy uya ukanika pano. Abwana fertilizer wa subsidy etu wa chaka chatha anthu akugula panopo. Kayayika mchimanga chouma chisiti kudziwa. Koma Kabambe amayika ndalama nthawi yake. Ndipo anthu ikamafika nthawi yogula fertilizer aliyense amatani kodi amagula. Mzwanya wake ndi umenewo. Ndiye Kabambe ali budget director anaonetsetsa kuti ma department onse akulandira ndalama mu nthawi yake komanso ndalama zokwanira. Ndiyeno mukudziwa inu tsoka lidati chitikira 2012 abingwa Mtharika adamwalira. Abingwa atamwalira 2012 Kabambe adakakhala PS kwina adachotsa u budget director. Ndiye tinakhala 2012, 2013, 2014 tinaponyanso chisankho. Amene anawina 2014 ngati president anali a Professor Arthur Peter wa Mtharika. Atawina adayendesa dziko 2014, 2015, 2016 kuona kuti chuma sichikuyenda bwino. Atakhala pansi ku chipani cha DPP kukambirana. Adakumbutsa kunena kuti kumbukirani mkulu wanu adagwira ntchito ndi munthu wina odziwa za chuma. Nzawo wa malemu Agudo Gondwe. Dr. Dalitso Kabambe. Takamtengana ameneyo. Ndiye anakatenga Kabambe nkuwabweretsa kukhalano governor wa Reserve Bank of Malawi. Tikati governor wa Reserve Bank mwina ndiyike mauwa muchiyankhulo chomveka bwino.
ameneyo ndiye mwini wake wa ndalama. Mwini wake wa ndalama chifukwa ndi amene amasayinira chani kodi ndalamayo. Mukakayang'ana inu ndalama yathu ya dziko la Malawi ya 2017, 18, 19, 20 mukapeza kuti amasayina Dalitso Kabambe. Wali apa wa president athu a UTM. Iwo watakhala governor wa Reserve Bank. Nufunano fwaina akumafunsa mafunso. Koda Kabambe wali governor ndi anapanga chiyani. Ndiye nufuna ndikuuze na mayi ndi abambo. Palibenso Malawi muno adakhalapo governor ngati Akabambe chilandirireni chamatipate mdziko muno. Kuchoka 1994 mpaka kudzafika lero zomwe adapanga Akabambe palibenso wina governor anatani zimenezo adapanga. Choyamba timati inflation, kakweredwe kakatundu. Akabambe adapeza kakweredwe kakatundu kali pa 42% mena mabwera 2017. Pasana chaka chimodzi adaisitsa inflation kufika pa 7%. Nchifukwa inu mukamakamba mati zinkachipirako zinthu, ankachipisa zinthuyo wali apa wa Dr. Dalitso. Koyamba mu mbiri ya Reserve Bank kupanga profit kuchoka 1994 imangopanga malosi Reserve Bank ya Malawi. Atangobwera Akabambe chaka choyamba 2017 inapanga profit 32 billion, chaka chachiwiri 60 billion, chaka chachitatu 65 billion, chaka chachifolo imangopanga ma profit sinapangepo chani kodi loss. Umene ndo ukatswiri wa Akabambe. Ndeizo ngakhale zili apo ndikuuze na abale anga mmene Akabambe amabwera 2017 anapeza sopo wa Ufresh, Nima, Azam ali pa 50 kwacha 2017. Ndiye ndikuuzeni adamgwira sopo amene uchi amagwira mitengo ya katundu ndalama yakunja kuti isabagwedere isamauluke ngati avieta mmene ikuchitikira pano mwayi. Ndiye adayigwira ndalama mwana wa mmuna 2017, 2018, 2019, 2020 ali pa 732 kwacha ku dola. Mene amachotsa ntchito 2020 adaisiya ili pa 732 kwacha ku dola. Zimene zidapangitsa kuti mitengo ya zinthu Nima akhale pa 50 pochoka iwowa dzaka folo anansiyanso ali pa 50 kwacha. Chimanga anachipeza chili pa 6000 kwacha, anachisiyanso chili pa 6000 kwacha. Cooking oil, mafuta ophikira, amaphikira zitumbuwa, mandasi, atondido ndi zina zotero, adapeza ali pa 2000 kwacha 2 liters. So nzoti pa lita inali 1000 kwacha. Lero mafuta omwewa bwana anthu akwaniko ogula lero akudya zopanda mafuta chifukwa lita imodzi tsopano yafika pa 11000 kwacha. Zikuchitika m'Malawi muti kodi muno. Ndikukamba izi chifukwa alipo bena amene tikamanena kuti Dr. Kabambe ndikatswiri sakumvetsetsa. Ndikufuna kuti amene onso atani kodi amvetsetse. Pa 16 September yankho la dziko lino ndi munthu amene akudziwa chuma cha dziko mene chingayendere. Federeza adampeza pa 18000 kwacha. Mene amachoka 2020 ali pa 18000 kwacha. A president mutango choka inu 2024 lero fertilizer munamsiya pa 18000 wafika 150000 kwacha. 60,000 akumasintha mitengo wiki iliyonse. Abale anga chaka chinonso kukhala njala. Ndikukamba izi ndi inu amene muli apa komanso onse amene akutionera njala yopanga. Chifukwa chani? Atenga ndalama zambiri kuyika ku State House 62 billion kwacha. Yongo yang'anira president maya ku nyumba kapinga malu zotero 62 billion kwacha. Atenga 60 billion kwacha. Muione ndalama yete 62 billion yoyang'anira munthu mmodzi amene tidantuma kuti akhale president. 60 billion yoyang'anira Malawi 22 million. Chimanga chimenecho Adimaka akagula nchamiyezi itatu. Zimene zikutanthauza kuti tikamafika mu September tizakhala kuti no anthu tayambanso kudya chitedze muchitadyera chaka chino. Njala iyi njopanga akufuna kuti nthawi ya kampeni adzibwera mchimanga nkumakugawirani kumanena kuti iwo angabwino akutipatsa chani kodi chakudya. Amalawi timalima tokha. Amalawi timadya zathu. Ndipo timadya zathu kuti tikhale anthu athanzi. Timadya zathu chifukwa sitifuna onyozeka. Koma akufuna tikhale anthu opempha. Panoto aliyese ndi opempha. Ukamayenda mtauni aliyese bwana. Kuchita ndi anthu amene amadya zawo zomwe lero sakudyaso dzandani kodi zawo. Ndi abale anga pa 16 September sinkhani yonena kuti tipange chibwana. Situkasankha malinga chipani. Situkasankha malinga mtundu. A president ndinali kudedza, ndinali kunchinji, ndinali kudowa, ndinali kunchisi, ndayankhula ndi anthu ambiri. Lero afika ponena kuti sakavoteranso
chizolowezi. Kwambiri Central Region timati tikafunsa amati aife dazerewera tibavotera ati kodi tambala wakuda. Pano pakunena kuti sapanganso zimenezo. Chifukwa mmene zinthu zikuyendera wa Congress naye akulira, wa DPP naye akulira, wa UDF naye akulira, wa UTM naye akulira, opanda chipani anzathu amboni aja samavota aja nawonso akutaniso akulira, wina aliyense akulira ngakhale mizimunso ikutaniso kodi ikulira. Yankho lathu munthu amene angakonze chuma cha dziko lino, munthu ameneyo ndani? Uyu tili naye apa Dr. Dalitso Kabambe. Tisapangenso mistake imene tidapanga kumbuyo pomaganiza kuti tivotera chipani. Lero ambiri akuti ife za chipani tazitani kodi tazisiya. Akufuna avote kuvotera munthu amene angathandize dziko kupita pachani kodi patsogolo. Samaona chipani, samaona region waku Southern region waku Mpoto kapena wakuti mavuto amakhala otani kodi ofanana. Ambuye akudalitseni nonse pamene tikuganizira kukavota kuvotera Dr. Dalitso Kabambe tikonze dziko lino kuti chuma cha dziko lino chipite patsogolo. Zikomo kwambiri.